Ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Lɛecam ukud lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Lɛecam ukud lǧawi, ar ṭṭaleb ndawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bedden lkas. Ɛyuni, lmacakil kullas. Ayɣer i d-tuɣaleḍ a baba? Ayɣer d-uɣaleɣ a baba? Afa tebluzt-inu, ur teẓriḍ ara ad as-txedmeḍ? Ayɣer, mačči d kečč i tt-yewwin? Nekk i tt-yewwin. A, mačči d kemm i s-ibeddlen amkan, ur tecfiḍ ara? Xaṭi, ur s-beddleɣ ara amkan. Iḍelli uqbel ad tt-afeɣ, mazal-itt tefser. Mazal-itt tefser? Ahat mɣin-as-id wafriwen tefferfer. Ahat, yezmer lḥal. Azul, neɣ ur tmesxireɣ ara, kker ad d-tḥewṣeḍ tabluzt ad ruḥeɣ ɣer uxeddim. Semmeḥ-iyi a baba, tura ur zmireɣ ara. Mazal 5 dqayeq ad tkumaṣi lḥiṣa-inu. Mazal 5 dqayeq ad tkumaṣi lḥiṣa-inem. Ah, déjà kemmini akka d kemm, aya. Iḍelli kan mi ṭṭfeɣ la tension i baba, i n-t-ǧǧiɣ dagi. I tura ufgent anida? Ǧamila! A Ǧamila! Ǧamila! Siwleḍ-iyi-d a baba. Iṣbeḥ Rebbi, la nesneɣruyeɣ deg-m. Anda teqqureḍ akka? Ur d-sliɣ ara. Lliɣ ad twaliɣ lḥiṣa-nni-inu. Berka. Iḍelli kan, iḍelli kan ami ṭṭfeɣ la tension i jeddi, i tent-ǧǧiɣ dagi. I tura anda qqlent? D acu-tent? Acu-tent? Tablust-nni akked uṭensyun. I nekk anda ẓriɣ? Ah, kemm ur tufiḍ acu teẓriḍ. Ya. Baba, ma turgaḍ tirga n diri, nekkini ulac acu yi-d-dexlen. Ayɣer ur testeqsayeḍ ara Ɛyuni? Ula netta yezdeɣ akid-neɣ deg uxxam-agi neɣ ala? Ameɛna kenwi teḥqarem ḥaca Ǧamila-nni tameɣbunt. Ad kemm-i-walaɣ zdat-i, ɣef wayagi i kem-id-steqsaɣ. Uḥeqqa Ɛyuni, anda yeqqel? I nekk anda ẓriɣ? Ur tufiḍ acu teẓriḍ, acu txeddmeḍ deg uxxam-agi? Aw, ffeɣ-iyi syagi, ffeɣ-iyi syagi, ur kem-ttwaliɣ ara. Ffeɣ-iyi sya. Ruḥu, ruḥu. Ilaq. Acu ara yexdem d teblust? S teblust d tensiomètre umexluq-nni. Awah. Awah. Ulac laman fell-as. Ulac laman fell-as. Ah, lxir a Dda Mexluf. Ah, axir a Ɛyuni. Semmeḥ-iyi, wellah ma walaɣ-k-id. Acu k-yuɣen akka? Susem kan. Aql-ak tettwaliḍ ɣef wudem-iw akk yeqqel d awraɣ. Ẓriɣ, ttwaliɣ udem-ik yuɣal awraɣ yerna yettbeddil akk. Nniɣ-ak yettban fell-i. Ur ttaggad. Ddwa-nnek, tin ɣur-i. Meɛna ddwa-yagi ara yi-d-tefkeḍ akka i tdawi? Bi idnillahi taɛala. Ma txedmeḍ akkagi, nekk teẓriḍ, ad k-ɛiwneɣ ad tfetḥeḍ akabini udawi am baba-k. Yerbeḥ, yerbeḥ. Wellah, taḥcict. Ad k-tekkes akk aqerraḥ-agi. U yerna, uqbel ma k-muddeɣ taḥcict-agi, ilaq-ak ad tkettireḍ cwiya lfelfel aqerḥan akked ṭumaṭic, rnu-yas zzit uzemmur. Ah, ya ɛyuni. Ad winna ixedmen akka. Meɛna ḥader ad d-teḍseḍ. Srid, amek ad, ayhu, nekk d ṭṭbib. D lɛib wagi a ɛemmi Mexluf ad ḍseɣ fell-ak. Srid, ddwa-nnek. Ketter kan cwiya n ṭumaṭic. Rnu-yas zzit uzemmur, ḍerba weḥda ya mḥaynek. Wellah. Ih. Wali tura, a keččini mačči d menwala. D ayen i qqaren imezwura. Aqeccaḍ-nni ara tḥeqreḍ akken ara k-yamun. Ǧǧiɣ-ak lehna. A Dda Mexluf, aniɣer? Ayen, teḥwaǧeḍ-iyi? Aya, silihent, ṭṭlab yemmahum, awi-d idrimen. Lehdur qqlen s lexlaṣ. Axẓer, wellah ar tura ma wwiɣ-d frank. Lameɛna aql-i dagi kan. Ticki telluẓeḍ, ɛeddi-n ad k-d-fkeɣ yiwen ifelfel aqerḥan s zzit. Wa k-d-rnuɣ lbir n waman sɣur-i. Ǧǧiɣ-ak lehna a ɛyuni. Yah. Ruḥ, ruḥ, ncallah Rebbi ad k-ikemmel. Aya wa, aya wa, aɛyuni ad idawi, win izmir ad idawi ṭṭbib. Nekki zemreɣ ad dawiɣ ddwa n tayri, ddwa n tawla, ddwa n rrumatis, yerna surtout ddwa n lmeɛcuq, aql-i dagi. Ayaw, aywa gina. Aǧa tura twali, ha? Ba, ba, ba. Acḥal tufiḍ? Ass-a tewweḍ-d 20. Anda ẓer? Anda ẓriɣ? Yerna aql-i ttwaliɣ nekkini. A ṭṭbib, ulac nnefṣ n ssaɛa mi tt-id-teṭṭfeḍ, teqqar tgerrez telha, tura 20. Ya, mazal tamneḍ ṭṭbib, ɛni nekkini mačči ṭṭbib, tagi tkeddib. Aḥmed Rebbi cekr-it, u yerna mi d-truḥeḍ ɣur-i, atan Rebbi lɛalamin yemneɛ-ak si lmut, sinon aql-ik Allah yerḥem fell-ak. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a mmi. Ɛeddi, ruḥ. Anda d-lemdeḍ ṣṣenɛa-agi? Ah, ya lḥaǧ, lukan ad k-d-ḥkuɣ. C'est pas la peine ad k-d-ḥkuɣ. Lukan ad k-d-ḥkuɣ ad tettruḍ. Ih, a mmi, aql-i gar ifassen-ik, ayen tebɣiḍ ad k-t-muddeɣ. A lḥaǧ, mi d-tusiḍ ɣer dagi, d Rebbi i k-iḥemmlen. Iḥemmel-ik mliḥ, mliḥ. Ṣber kan fell-i dqiqa. Nekk lḥayat-iw irkelli d ṣṣber. Mačči d dqiqa i ixuṣṣen. I tura ma tebɣa ad tṣebreḍ dqiqa neɣ ad tṣebreḍ kul ass? Ad ṣebreɣ dqiqa kan. Ihi dayen tura ad k-muddeɣ yiwet teḥcict, ad k-ikkes kulci. Sel-d mliḥ, taḥcict-agi, yerna ɣlayet, ur tt-tafeḍ ara di tmurt-agi. Amen-iyi neɣ qqim. Muqel, taḥcict-agi, bla ma testeqsiḍ amek ad tesweḍ. Ddem cwiya n waman, aman-nni ilaq ad yewwa mliḥ, mliḥ. U yerna, cwiya, cwiya sdaxel n waman. Anef-as ad yerɣu mliḥ aman-nni, awi-d lkas, smir-it sdaxel lkas. U yerna, bla ma tesweḍ. Kul dqiqa tesweḍ lkas. Mačči bezzaf kul dqiqa. Maɛlic a sidi, mačči kul dqiqa. Ad t-nerr kan kul nefs n ssaɛa, yelha akkagi. Ah oui, bismillah. Ha-t-ayen. Acḥal i k-ilaq? Efk-iyi-d kan 100 000, d aya. Yerḥem waldik. Acu ad d-nini, ig Rebbi ad yili deg ccfa, iṣurdiyen ttuɣaḍen ara. Ɣur-i, ar ṭbib ɛyuni. Ad teḥluḍ bi idni Llahi taɛala. Ih. Meɛna d cciḥ. D cciḥ-agi. Ẓriɣ, mačči n tmurt-nneɣ. Wagi, wwiɣ-t-id si lxariǧ. Ruḥ ad d-yawi ccfa, ad d-yawi Rebbi ccfa, a lbaraka. A ṭbib, acḥal ara qqimeɣ akka? Nniɣ-ak ad teqqimeḍ akken ama iɣreb iṭij. Mačči bezzaf fell-i a ṭbib? Ur bezzaf ara. Lumeɛna aql-ik thelkeḍ mliḥ, tesɛiḍ la maladie n rhumatisme n iṭij. Aya, tebɣiḍ ad d-tawiḍ neɣ xaṭi? Bṣeḥ mačči akkagi. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ neɣ xaṭi? Bɣiɣ, mi bṣeḥ. Nniɣ-ak ma tebɣiḍ neɣ xaṭi? Bien sûr, bɣiɣ. Ihi, rfed ifassen-ik ar igenni mliḥ. Rnu iḍarren-ik. Qadi-t mliḥ. Akka ad yekcem iṭij-nni, rrumatis ad ikkes kullec. Ay, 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 ay. Acu tettwalim, acu? Anef-asen ad walin, ad walin. D tagi lɛebqariya n Si Ɛyuni, tfehmem? D tagi lɛebqariya-inu. Tfehmem neɣ xaṭi? Voilà. Ad d-yawi ccfa. A Muḥend, melmi ara d-yekcem Ɛyuni? Rḥeb a baba, i ṣṣbeḥ la testeqsiḍ ɣef Ɛyuni. D lxir? D lxir kan. Ad seqsiɣ fell-as, nniɣ-as ahat yesɛa taḥcict-nni i k-s-d-awin lxelɛa. Ayɣer i kečč i tesɛiḍ lxelɛa? Wellah a mmi, ma ffreɣ fell-ak, ar seg wasmi temmut yemma-k ad tt-yerḥem Rebbi, ar nekk ttdawiɣ deg-s ar bla lfayda. Umbeɛd, Ɛyuni i yettdawin lxelɛa? Cfu-k-id akka tleɛbeḍ ɣef terwiḥt-ik. Ɛyuni ur yessin ad yekteb ula d isem-is, ur tettḥewwiseḍ ad idawi lxelɛa. Ɣef akken d-nnan, yettdawi même lɣemma. A baba, waqila tḥesbem la médecine d llɛeb. Ur tt-neḥsib ara d llɛeb. Lameɛna taḥcict-agi d Rebbi subḥanahu i tt-id-ifkan, u tesseḥlay ayen ur izmir ara ṭṭbib ad idawi. U yerna ttcekkiren akk medden di Ɛyuni i d-yufan taḥcict-agi. D ṣṣeḥ. D taḥcict yettdawin ayen ur izmir ara ṭṭbib. U Ɛyuni ttcekkiren-t akk medden, d ṣṣeḥ. Cfu-k-id akka baba. Nekk ur ttekkiɣ ara ɣef lexdama-agi n Ɛyuni. Ma d keččini, ḍebber aqerruy-ik. Ha? Ḍebber aqerruy-iw, ah. Ɛyuni d ṭṭbib. D ṭṭbib, ah. Ɛyuni d ṭṭbib. Dagi d leɛǧeb dagi. D leɛǧeb. Baba-s yettasmen si mmi-s. Ḥay, ḥay. Ya lweqt i ibeddlen, ah. Ata dayen, wellah ma zemreɣ a Ɛyuni. Ah, wah a jeddi, ilaq ad t-id-tkemmleḍ. Aman-agi s lbir n Ɛyuni. Ad k-d-yeqqar ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Dayen, ǧǧet tranquille. Ɛni d kemmini i d taṭbibt? D nekkini i d ṭṭbib. D netta, d netta i d ṭṭbib, netta i yessnen kullec, netta i yeẓran, mačči kemmini. Yah, nekkini xemmemeɣ fell-ak i d-teqqareḍ akka. Ihi ccah deg-k, testahleḍ. Ccah deg-i, ay, ad ten-sweɣ akk, akka, akka. Yak ad truḥ temcumt-nni, ad truḥ. Ad teḥluḍ bi idni Llahi taɛala. Bismillah, bismillah. Tfakkeḍ a jeddi? Ah, tura fukeɣ, tura dayen. Tebɛ-iyi-d kan a jeddi, hayya. Adda, hayya, hayya, hayya. Ya jeddi. Hay, hay, hay. Arwaḥ a jeddi. Hay. Nniɣ-am, akken ad s-tɛelmeḍ, ma ɣabeɣ nekkini, ad tuɣal kemmini, ad teṭṭfeḍ amkan-iw. Ɛedda akka a jeddi. Acu akka txedmeḍ akka? A jeddi, ad k-senṭriniɣ, ad k-senṭriniɣ. Senṭriniɣ. Ɛli-d kan a jeddi. Ah, ur zmireɣ ara. Ala, tzemreḍ, tzemreḍ. Ad senṭriniɣ. Ali-d, ali-d, nekk ad k-d-ɛawneɣ, lek. Ali-d kan. Tuṭaḥ. Aywa, ali-d kan. Ṣubb kan. Acu k-yuɣen a Ɛyuni, thebleḍ? Ṣubb kan. Atih, atih. Aya kan, aya kan, aya kan. Ali-d kan. Acu txeddmeḍ akka a baba? Acu xeddmeɣ? Aql-i ad dawiɣ lxelɛa. Allah. Ad ken-yecfu Rebbi di sin yid-wen. Kker a Ǧamila yelli, ad d-txedmeḍ imensi akka. Akka. Ǧamila yelli, amek? Aql-i-n a baba. Akka. Ad k-yecfu Rebbi a jeddi. Dewwer akkin, akka. Dewwer akkin. Akka. Asih. Rnu-d ɣur-i, rnu-d ɣur-i. Xdem akka. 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 Dewwer tura akka qbala. Xdem akka. Asfeḍ mliḥ, asfeḍ. Ta, ta. Ta, ta. Da, da. Ta, ta. Ta, ta. Ka, ka. Ka. Azul a Ǧamila weltma. Ɛeslama-nnek a ccix. Ẓriɣ, ilaq akk aɣ-iqelleq yiwen. Yerna nerna Muḥ Sbwid afenǧal lqahwa. Akken i tebɣiḍ a ccix. Ɛeslama a ccix, ɛeslama. Ɛyuni, kseb-it kan tamcict. A ccix, tagi ssneɣ-tt. Ṣber kan fell-i cwiya, yak? Kan. Kan. Ɛyuni, ɣiwel, tamcict-agi kseb-itt, i lukan d adinuẓur, ad teqqimeḍ ssmana. A ccix, dayen, ur ttqelliq ara iman-ik. Aql-i fakkeɣ, dayen, ha? Ha? Muqel kan. Rfed-itt kan cwiya. Ha, dayen a ccix, ha? Acu s-tenna a Ɛyuni? D tamcict. Ččini d tamcict. Awi-d afettus-ik ar daki. Ayɣer? Nekk awi-d afettus-ik, ad d-fkeɣ afettus-ik. Snin u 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 snin. Stop! Mbeɛd, snin u snin u snin u snin. Anda yella lmufid? Amek i k-d-nniɣ, snin u snin. Et après, snin u snin. Nekkini ttḥibbiɣ-t. Yeɛni nnan-ak-d d nekkini d baba-s? Yak, seqsiɣ. Ceggɛen-iyi-d, nnan-ak d keččini i yettdawin ulawen ijerḥen. Yah. Nekkini ad dawiɣ ulawen ijerḥen. A tura akka, mazal ur ldiɣ ara laboratoire akken ad k-xedmeɣ l'opération. Yak, seqsiɣ ihi. Ilaq ad yi-d-tiniḍ anda ad dawiɣ taḥcict-nni yettarran ulawen i k-ikerhen, ulawen i k-iḥemmlen. Ɣef annect-agi ur d-ruḥeɣ ɣur-k. Leɛnaya-k. Leɛnaya-k, ini-yi-d kan anda tt-id-afeɣ. Ad k-zedneɣ aqerruy-ik. Ad k-ɛennqeɣ, leɛnaya-k. Ini-yi-d anda ara tt-id-afeɣ taḥcict-agi. Keččini teqqareḍ snin u snin u snin. Nekkini ukan ad kmansiɣ. Jamais ad ḥebsen imeṭṭawen ɣur-k. Ini-yi-d anda ara tt-id-afeɣ. Anda? La charte de Parme, chronologie, préface par Michel Crouzet, maître assistant de la faculté de lettres sciences humaines de Lille. Voilà, mon ami, que j'ai le droit de dire. C'est ça la vérité. Chronologie. Alors, 1699, naissance. A. Grenoble, le grand-père. Ben, grand-père de Standley, futur procureur de parlement de Grenoble. C'est ça que je dois dire. Moi aussi, je le connais bien, très bien, mon ami. C'est ça la démonstration de ce parler. 1747, naissance de Grenoble. Chérubin, beau-père de. Acu txeddmeḍ akka, Ɛyuni? Acu la xeddmeɣ akka? Wagi d sser lmihna. Di leɛnaya-k, teẓriḍ ur bɣiɣ ara uguren d lɛibad. Ha? U tamejjayt d lmihna tazedgant. Ya. Ɛni lḥirfat-agi ad texdem weḥd-s? Ula nekni ad nexdem. Neɣ tbeddleḍ ṛṛay-ik? Yeɛni ɣef akken tfehmeḍ keččini, ilaq ad tneqqeḍ lɛibad bac ad tuɣaleḍ d argaz. Ha? Teẓriḍ? Axi tudert n wemdan d lamana gar ifassen n ṭṭbib. Srid mliḥ. Nekkini ɛelmeɣ aql-ik tessneḍ fell-i. Lumeɛna ur tqelliq ara. Tesmeɛ fell-ak, ha? K-id-yaḍ Rebbi a mmi. Iwumi d-tewwiḍ lqahwa-yagi? Ɛyuni. Ɛyuni. Efk-as-tt i Ɛyuni. Efk-as-tt i Ɛyuni. Ɛyuni, aql-i wwiɣ-ak-d lqahwa akken i d-tenniḍ. Ṣaḥit a weltma, ṣaḥit. Ɛyuni, ur tettafeḍ ara taḥcict ay tessemɣur leḥnak-iw, wa yezzuzur icenfiren-iw. Akken ad uɣaleɣ ttcabiɣ-as Nansi Ɛeǧrem. Nansi Ɛeǧrem. Atan dagi. Qelleb-d. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Lɛecca mekkud lǧawi, ṭṭaleb n dawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Lɛecca mekkud lǧawi, ṭṭaleb n dawi, Mqidec d lqawi, ixeddem ccɣel-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni d afennan, d l'acteur ameqqran, ilɛeb-is d Batman, yewwi-tt-id qerruy-is. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni, ɛyuni, lmacakil kullas. Ɛyuni, ɛyuni, ɛyuni bu tkerkas. Ɛyuni,